boşken, alışverişimizi yapmamışken temizlemek istedim. Sizle birlikte temizleyelim. Bazı yerlerini hızlandıracağım, bazı yerlerini yavaş yapacağım. Şimdi başlıyorum. Su olarak sirkeli su yaptım. Sirkeli suyla temizleyeceğim. Bir de düzeltirken söylerim belki ama şimdiden söyleyeyim unutmadan. Organizerler alacağım daha sonra düzgün bir şekilde düzeltmek için. Şimdi öyle normal düzelteceğim. Başlıyorum temizliğime.
Buzdolabımı temizledim ve koydum. Dağınık gelebilir ama organizerlerim olmadığı için bu şekilde koydum. Organizer alacağım. Şimdilik bu şekilde oldu. Tertemiz oldu. Bu akşam yemek için mantar yapacağım. Dünden dolmam vardı. Şöyle doğradım. Böyle hoşumuza gidiyor bizim mantar şeklinde. Yani yan tutup yan doğradım. Bunlar da arttı, işim fazla almış. Bunların dışını soymadım henüz. Altında küçük karnabaharlar var. Bunları bu bittikten sonra fırına koyacağız. Yarına değil de ertesi güne büyük ihtimal olur. Eşim diyor işte üstüne baharat falan koyacakmış. Bilmiyorum. Ona bırakacağım nasıl yapıyor diye. Çok ekstra bir şey koymayacağım. Soğan, salça, mantar. Ben mantarı sevmem zaten. Eşime yapıyorum. Ben dolmayı yiyeceğim. Şimdi kızım burada yaramazlıklar yapıyor. Şöyle soğanını koydum, salçasını koydum, mantarı koydum, az da su koydum. Çeksin diye sote olacak. Bu şekilde pişireceğim. Dediğim gibi buna biber, işte başka şeyler de kızım yanında. Tamam anneciğim geliyorum. Başka şeyler de koyuyoruz ama bu sefer evde yok. O yüzden bu şekilde yaptım. Hemen kızımın yanına gideyim. Şöyle minik bir alışverişim var. Onu da size göstereyim dedim. Şöyle 4 paket kola almış eşim. 2 paket makarna. Bir tane çöp poşeti. Sucuk. Sucuğa farklı markalar alıyor ama biz hani seçmiyoruz. Fark etmiyor. Salçam eksikti. Domates salçası ve Mangolina ismi. Mangolina diye yazılıyordu galiba. Ondan yapacağım 2 pakette. Süt. Ona krema da konuyor ama ben kremasız yapıyorum. Güzel oluyor. Bisküvi olarak da bebe bisküvisi koyuyorum. Onun tarifini de ayrı bir video olarak çekerim. Alışverişimiz de bu kadar.